I have two questions going to the IG. Number one, you have talked about firearms, unregistered firearms. To my own observation, I have observed with dismay that during this time, many Malawians are possessing unlicensed arms, firearms. What measures are you taking to stop this mess? Because I fear we'll have a blood elections. People are ready to kill others because of positions. You as Malawi police, what are you doing? In terms of engagements, I'm speaking English now because I want everyone to understand that I went to school as well. Okay. Your next question? But my next question, moderator, goes again to the IG. In terms of engagements, what have you achieved so far in terms of engagements? You have talked about political parties, youth directors. What have you achieved so far? Because immediately after you engaged them, there were chaos in Ponela, chaos in Mangochi, chaos in Lilongwe. What steps are you taking to stop the vice? Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much, moderator. I am Reverend Ngalande from CCP Blanda Synod. I just wanted to up to Kalindo's question. I had the same feeling as the others had that Malawi policy is being compromised. I'm beginning to believe that probably we are coming towards where the goodness may come in. So far, there are no go zone areas in Malawi for other political parties. What has police done this far in the engagement with the Secretary General of political parties? And if political party Secretary Generals may be given an opportunity to explain, what message would they wish to give Malawians if they are perpetrating violence in their followers? Thank you very much. Thank you. The next table, there's a gentleman in blue. So we can now exhaust this, right? Straight to the point, a question, and tell us your name first. All right, thank you very much for recognizing a young person in this room. My name is Emmanuel Amponya, and I'm from Young Voice Organization. Madam IG, to review the history of young people's level of engagement in the electoral process, you can agree with me that the level of engagement has been reprehensible. So I appreciate the efforts that you're putting through to ensure that young people are protected in these processes. But now, I just want to understand from your end, what other strict and clear measures have you put in place to ensure that young people are well protected and that our anzatu andalewa because to be honest with you, Madam IG, we are sick and tired of engaged. We want to be meaningfully engaged in the electoral processes. We want these, political parties to be giving us, good platforms for us to campaign for our leaders, rather than So what are the measures that you have put in place, deliberate measures to ensure that young people are protected and meaningfully engaged? Thank you very much, Madam IG. Okay, I will invite the IG to respond to those. To have questions in the IG, and then I'll move from. So your mic will start from them a bit down. Okay, thank you. Thank you, the moderator. I'll start with the issue that Mr. Namiwa indicated. I wouldn't want to call the personal remarks that he targeted the Inspector General, because the Inspector General's office is appointed by the President and confirmed by Parliament. In such a process, the Inspector General undergoes a vigorous interview process. So I wouldn't want to comment on that. But going to the other issue of Azigwanje, Achani, kadi zimene zindakhala ndikuzinena mafola mwambirimbiri ndipo imene mwanena inuyo ndimodzi mwa iyo.
tinafufuza ndipo anthu anagwidwa ena ali pa belo. Ndipo ineyo mwina ndingochita so open ndakhala ndikunena office ya Inspector General it belongs to Malawians. Munthu akafuna kawa chipani china chilichonse kawa organization ine iliyonse azitha kubwera nkunena kuti Inspector General ndabwera ndifuna ndimve easy. Mr. Namiwa, I invite you to my office. Let us meet. Ndikuchite ni show zonse zimene ifeyo tachita kapena zimene ife tikuchita. Chifukwa ndikuona ngati kuti issue imeneyi nthawi zambiri kumabwera ngakhale tifotokoze ku parliament ndapita ndakafotokoza kambirimbiri. But I think mwina ndiyongofuna on one interaction kuti mumvetsetse and what we are. Tizipanga mademo which are peaceful. Tanena kuti tufuna tipange ma demonstrations in have been in Blantyre. Nthawi ya APM I was here. Ndipo nthawi imeneyo ndamene ndimachita provide security ya mtauni muno ya Blantyre. Those that were there ngakhale ma CSOs akundidziwa personally. Because akata kupanga ma demonstrations timakumana nawo. Aku Blantyre City ifeyo ndikuona kuti kodi nthawi imene iyo ndiyoyenerera kuti apangidwe mademo ndipo timagwirizana nthawi kaya zimene atavale ndi zina zotero ndipo timapanga mademo palibe tsiku limene wa polisi anathirapo tear gas. Komano mademo amene timati tawauza polisi kuti akhala peaceful. Ifeyo at my mind ngati ma organizers tapanga kale mademo
apakati yapo mmene misewu ya msito of Lilongwe inalisanate mademo amachita target kuti akaphwanye misewu kaya akazule zichana and we are saying Malawians, where are we going? Tieni tionetsetse kuti protecting property of government is our first priority because we need to advance forward. Pano misewu sija inata tose tikuyenda moto nangati kumai aba traffic ajama imisa kuti kodi iwe ndiwe wachipani chanji usaende mmenemo iwe uchokera kuti usaende sitose tikuyenda momwemo anditi kunjoya panopa. Why? Because we protected. Pamene anthu ena amademo they were targeting kuti aphwanye zimene zija kaya atani, and we are saying no, we can't allow that because our duty is to protect property and lives. Ndiye mademo ife sitiganiza koma where their dates are conflicting with the dates of national events pena timakhala kolizi timachita resist. Even in time ene nduti tinali ku Blantyre timatokhala pasi kuti tsiku ilili silabwino, can you arrange for another date? Ikakhala kuti ili free meneyo amademo timawaperekeza ndipo tinaendera kuwaperekeza. For one, tikuchita protect iwo ngati ma demonstrators, tikuchita protect katundu wa Malawi, tikuchita protect ngakhale anthu amene sakupanga nawo mademo amene akufuna kupanga business yawo mumtendere. So all those things have to be looked into. Koma sitidzakukanizani mademo koma where it has coincided with the program of the HE, president ndiwatose ife tili muno. President isuwa chipani, president ndiwaife tose tili muno, and we have to respect that. Chifukwa nthawi zina with the constraints zimene timakhala nazo apolisi sitingagawe kuti ukutipita uku ndeti wadziwa kale kuti nanga mwanena kale kuti tikhetsa mwazi ndeti mulole president adutse mukakhetse mwazi pa president iyo sizikhala bwino. But where we have always agreed chonde ife tizikupatsani mwayi kuzomba posachedwa apo tinapereka mwayi ma demonstrations abwinobwino anthu tinachita asha mpaka nokafika kwa DC kuwerenga petition ndikwauza kuti tikawerenga tu petition mademo amathera pomwepo kungopereka petition ayamba kuphwanya zinthu za anthu ndeti kuti iyayi mwapereka petition takulola ndi mukapereke mwapereka takuperekezani apa timanena kuti mademo athera pomwepa anthu azibwerera m'manyumba mwawo. Let people who are doing business continue doing what they do. Issue imene anena Mr. Bamusi ya partnerships with MDF zoonadi MDF ntchito yake is not always to be pa open. Anzanga inu amene madziwa kugule alipo gule wina amene timangotulutsa fumu akamwalira ndiye pali timagule tina toti kaya pali chani kama tuluka abe kakavine kongo tuluka chisawawa ndipo kamene koko kamene kamakhala ka target of ridicule sikadziwa kuvina sikavala bwino sikatati chifukwa kamene ko always kamakhala kalipoyera ndimene makhalira MDF ndi Malawi Police Service. Malawi Police Service every day kukangodzuka mupezana ndi wa polisi kaya kuyimitsa traffic kaya ndi ma investigations kaya kupita kuma patrols wina akutenga anthu akupita nawo ku court. In such activities interaction with the member of the general public singaletseke. Andi chifukwa choti iweyo nthawi zonse umakumana ndi anthu kukupezera zifukwa zimakhala zambirimbiri andi kugwana weso mphawi kumakhala kwambirimbiri. Ndi chifukwa chake tikanena za electoral services tikunena kuti MDF akakhalepo chifukwa kwa ifeso ndi checks and balances. Tanga si ife anthu amanena kuti mwina timakondera boma. So when MDF is there timadziwa kuti we are safe chifukwa ndiye kuti tizichekana ma efforts athu they will be complimented. So ma efforts zinthu ngati zimenezo bwana Bamusi ndizoonadi anthu ambiri kwina kulikonse mungapite ku Zambia polisi imatukwanika ndipo idzapitirira kutukwanika. Why? Because of the constant interaction with members of the general public. Pamene azathu a MDF pamene atuluka ndiye kuti kwafa afumu ndipo anthu amachita kudabwa kuti kodi lero kwafa afumu anthu awa atuluka bwanji awawa. So mudzaona kuti because of the constant interaction with the general public how they perceive these two institutions is different.
Komanso ifeyo we are mindful when we want to involve our brothers in the MDF. We are so mindful. Pali ntchito zake zimene timaona kuti koma akulu lero we have been overwhelmed. Mwina ndi threat level. Can you come in and assist us? Samakana, they always come. But we don't want to abuse and exploit this institution. Chifukwa ndi chinyawu chimene timachisungira choti chidzibwera pokha pamene kwafunikira. I was ndiyankhe zimene anena bwana Kalindo, unregistered firearms. Zoonadi, ifeyo we are aware of my unregistered firearms, ndipo effort yathu ndiyoti onsewo tiwalande. Last year, tinachita confiscate mfuti 62. Mudziko ngati munomo, kumapezeka mfuti 62 is not a mean achievement. Anthu akulowa nazo futi. Koma ena ambiri ndiwofuna kubweretsa ma violence. Enawo ndiwofuna kumabera. Zambirizi timalanda mwina pa road block, ma road block aja timadana nawo aja. Nthawi zina akaseja anyamata aja amampeza munthu ali ndi mfuti. Ndikuyilanda. Ena amapanga mwina kuphera anthu. Tikafufuza mlandu uja. Tikumakafika ku extent yoti tikumazipeza futi uja. And yes, bwana Kalindo, tikupanga china chilichonse chimene chingatheke kuti anthu amene ali ndi mfuti unregistered tiwalande. Komanso amene ali ngakhale za registered iwo, but they have shown demeanor ya violence, amene wonso tilande. Because tikamapereka mfuti timanena kuti munthu uyo akhale of sober mind, athe kutha kuzisamalira komanso kusamalira futi imene ali nayo. Engagement ndi anthu osiyana. I'm thinking we are achieving some results. Why we are achieving some results? Anthu akabwera pamalo ngati pano, mukaona SG bwana Chimwendo Amalawi Congress Party akapatsana moni nda SG bwana Mukitu. Pamenepo ndiye kuti we have facilitated interaction between them. So yes, as a security entity, we would want to progress on this area, in this arena, so that anthu ufe tizitha kukhalirana limodzi. I have always said, titati tiunikane bwinobwino, iweyo tokhala kwanu kumchinji, ine mwana wanga anakwatira kukalonga. Now when I target anthu akukalonga ngati anthu owononga, I am targeting my own daughter-in-law. Ndizidzukulu zanga kumene kuja. Chimodzimodzi ena amene akwatira kuno, akwatira kwina ndi kwina. So we are Malawians, we are one country, tisapangirane za nkhanza. Next on the line for your information, bwana Kalindo, it's meeting you, the CSOs. Ndipo tikumana nanu posachedwa apa. Chifukwa cha meeting ili kunoyi, tinalephera kuti tichite slot meeting ndi ma CSOs wiki ino. Chifukwanso cha planned parade imene tili nayo Friday. Koma next week, tiona mene schedule yathu ilili. We want to meet you guys. Let us interact. Tisamango kumana pa chigulu chonchi, chifukwa inunso ndi ife makhala nazo zambiri zimene mafuna ife mutiuze, ifeso tikuuzeni. So we have already planned this meeting. CSOs, you are next on our line. Ndiye tikhozoka kumana kumeneko, ndipo timanena kuti lankhulani momasuka. Ine ndimangotsekulira. Chifukwa ndimaona nanga si ineyo ndine wa influential mwina ndimadziwa anthu kwambiri mene wamazidziwira. I might be compelled to disclose some information ya munthu wina mene mwina iwo wakuganiza kuti ine sindikuidziwa. So ndikangotsekulira ma meeting amenewa ndikumapatsa ahead of task team yathu amene ndi Mr. Mwanga. Pali Mr. Mwanga, pali Mrs. Barbara Tsiga, pala Manganiwa, pali awa, pali waligo watu, pali PRO watu, ndiye na otero. Kati mukameneko, ndiye kuti panopa muzikumana nawo ngakhala MDF azikhala pomwepo, a prison azikhala pomwepo, a immigration azikhala pomwepo. Muzikumana nafe ngati timu. So that you should air out your views, ndikuti tikambirane and come to a rapport. Ndicholinga, choti we are building Malawi imodzi, amene kulibe kwina kulikonse kumene tidzapite ndi ku Malawi konkuno. Mr. Emmanuel talked about mwina tili pomwepo timanena za ma SGs. I am happy kuti ma SGs wali muno. Ndipo nonse ma SGs mwakhala nafe kuyambira dzulo mpaka na lero. From the start of this meeting
and I hope up to the end, you are hearing the comments that Malawians are making on behalf of people that are not in this room. Akulu akulu. Tieni tikachoka ku meeting ngati imeneyi tidzika atulukira anyamata athu ndikuwauza zenizeni zimene amalawi akunena za anyamata athuwo. Kwauza zenizeni. Asamakhale rhetoric kuti munomo tikukambirana ngati tonse tili limodzi, tikangotuluka muno ngati zimene zinachitika posachedwa apa, kungotuluka muno tasiyana zimene timakambirana zija tapita. Ine ndimati chitetezo chimayamba ndiwe mwini. It starts with you. Kaiweyo pita ukachita demonstrate, the security starts with you. Uiweyo ndamene mayamba kuzika ma measures oti iweyo should be secured. The police should come second. So my SGs you have heard, and you will continue bumping my issues mmakutu mwanu kuti inuyo ndiye mouthpiece, ndiye inuyo ndiye atsogoleri, very influential in your parties, but you are not using your influence to your advantage. People listen to you. When you talk, people will sit down and listen. Kunena kuti ISG alamula. ISG akati chakuti ifeyo siti kupanga chimenecho. Even director of youth ali under you. Mukumva zimene amalawi akunena. Mukatuluka muno kachiteni konvini misonkhano, anthu ofunikira kumva za security amve. Ndipo ife tikuti violence siti kufuna violence ayi. This has been our stand from the word go, and we shall continue doing that. Siti kufuna violence ya mtundu wina uliwonse. Violence ikachitika tisathamangire pa social media. Fotamangira pa social media sinde kuti muchita ripoti ku polisi. Ku polisi kuli ndondomeko zimene amenera kutsatira akalandira nkhani. Ndiye ngati iniyo violence yakuchitikirani msavutike kupita pa social media, pitani ku polisi kachiteni report. Leti anthu aku polisi akutengeni statement ndi zina zotera tsekule file apange ma procedure a polisi imene zimachitikira. Koma mkangolankhula pa social media, ife timangotinza pa social media in most cases. Faza pa social media zimakhala zambirimbiri, and sungatenge zimenezo ndikukhala basis of official documents. Strict and clear strategy. Yes, there are a lot of outreach programs that the police is doing towards the youth. Our community policing unit yathu, they are always on the move. Kukumana ndanyamata ndatsikana kuti tichite prevent ma violence. So yes, we have clear and strict strategies on youth of this country, and I hope you are one of them. Nanuso muzitengako mitengayo zipita kumeneko. If also through our police FM, by the way, we have a police FM. Mwina mukhozo chita shana away from MBC, chita shana away from Times, bwerani ku police FM, zinthu zanu zotikulandirani. Because that's our intention. Thank you very much. Tukuona kuti pale ambira funa mafunso, koma I wanted to be guided. Tukumva kuti tea is ready. Do we take a break kuti timwe tea, tibwere tizafunse mafunso ena. Kuti tichite su refreshing. Mafunso aja sote wachite recollect bwinobwino. So you still hold the mic. Tikabwera kuti you'll be the first one to hold, and then nachita recognize ajaso. Sorry? Yeah, we are coming there. Ukungoti kulali azimaya benana kono, ndeti kafika pa imuka ino. Ndeti paketi kae, ndachita recognize 5 hapa, ndeti zipita ukoko. Let's break for tea and refresh ourselves and refresh our minds as well.